Right. Now I hope all of you understood the lesson. හැමෝටම තේරුණා නේද lesson එක? ඔව් ටීචර්. තේරුණේ නැති කවුරු හරි ඉන්නවද? Yes. No. No. Now we know the present continuous tense. What is the tense mean? What is the tense? Present continuous. All of you, repeat. Present continuous. Present continuous. Present continuous එකෙන් කතා කරන්නේ මොකක් ගැනද? Tell in Sinhala. Tell me in Sinhala. අපි present continuous වලින් කතා කරන්නේ මොකක් ගැනද? මේ වෙලාවේ see මේ වෙලාවේ කියන්න බබා. මේ වෙලාවේ talk will you. මේ වෙලාවේ කතා කරන දෙයක්. යා මේ වෙලාවේ සිද්ධ වෙමින් පවතින දෙයක්. Present continuous වලින් කතා කරන්නේ මොකද්ද පුතේ? මේ වෙලාවේ සිද්ධ වෙමින් පවතින දෙයක් ගැන. What is the structure? Subject, am, is, are, verb, ing. Say, Satya and Arya, what are you doing? Get back to lesson, right? What is the structure? Subject, Subject. Am, is, are, Is verb, are. Ing. Verb is All of you. Subject, Subject. Am, is, are, Am, is, are, verb, ing. Verb, ing. Subject, Subject, am, is, are, am, is, are, verb, ing. Ing. Subject, Subject, am, is, are, am, is, verb, ing. Verb ing. Yes. What is this sen? What is this tense? Present continuous. What is the tense? Present continuous. හරි. දැන් මං ආයෙත් පොඩ්ඩක් ඔයගලන්ට මේක කෙටියෙන් කියන්නම්. Present continuous හොඳට අහගෙන ඉන්න. Present continuous වලදී අපි කතා කරන්නේ මේ මොහොතේ සිද්ධ වෙමින් පවතින දෙයක් ගැන. එතකොට subject එකට එනවා නම් I අපි පාවිච්චි කරනවා am. ඒකත් එක්ක verb එකට ing පාවිච්චි වෙනවා. Verb එක කියන්නේ ක්‍රියාපදේ. Example jump ගත්තොත් jumping වෙනවා. Talk නම් talking. Subject එක singular නම් එක්කෙනෙක් ගැන නම් කතා කරන්නේ. He, she, it. He කියන්නේ ඔහු, she කියන්නේ ඇය, it කියන්නේ ඌ, එහෙම නැත්නම් ඒක. සතෙක් ගැන නම් අපි ඌ කියන තේරුමෙන් it පාවිච්චි කරනවා. දෙයක් ගැන නම් it පාවිච්චි කරනවා. එහෙම නැත්නම් අපි හිතමු යම් කිසි එක දෙයක් ගැන කතා කරනවා කියලා. The car, the flower, something මොනවා හරිම එක දෙයක් ගැන. The eraser. එතකොට අපි පාවිච්චි කරනවා is, ඒකත් එක්කත් verb එක ing වෙනවා. Then subject එක plural නම් you, we, they. Subject එක plural නම් අපි පාවිච්චි කරනවා be verb එක are, ඒකත් එක්ක verb එකට ing පාවිච්චි වෙනවා. එතකොට මේ කතා කරන්නේ present continuous tense එක ගැන. ඒ කියන්නේ මේ මොහොතේ සිද්ධ වෙමින් පවතින දෙයක් ගැන. හරිද? හැමෝටම පැහැදිලිද? තේරුණාද? ඔව්. Right. Then let's finish the class today. මම මීට වැඩිය කරන්නේ නෑ අද. මොකද වැඩි එතකොට. අද අපි පැය භාගයක් වැඩිපුර ක්ලාස් එක කරා පුතාලාට. Right. Next day let's continue the other part of the lesson. එහෙනම් අදට ක්ලාස් එක අපි නවත්තමු. ඔක්කොම සතුටුයිද? Are you happy today? Yes. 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 Did you learn something new today? Yes. Yes. Yes.